puno udarila. Zato što si išla tamo u vod, ja mislim, jel? Polako, živote. Vidiš što se kliži? A? Aj, ustan, možeš ustan. Poznam, opet pasti. Nemoj da po vodi, okej? Polako, živote. Let's go, mateys. Se udarila? Pazi, tu ti je voda, polako. Ajmo, gdje ćemo sad? Let's go back to our home. Gdje? We got a new place to live. U parku da živimo. Yeah, let's go. Ajmo, Sofija, hoćemo? Out. Let's go to our home. Let's go. Polako, nemoj pasti tu. Gdje si tu popila se? Nemoj sad da je ukočiš. Ajde. Let's go, mateys. Ajde, ej. Ajde, pa ćemo se vratiti opet, hajde.